Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ ve pa taw leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ mehˍ. G'a taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw, co hpawˇ ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'e, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 25, kaˉ naˉ 11 te leh 13 ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ lawn chi htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw teˇ geh dawˇ nyi awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ miˇ haˉ oˇ ve ngaˇ g'aˇ k'awꞈ la leh, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ yehˬ miˉ a ciˉ hpaw laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ shiˍ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, awˬ nyi htaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ yanˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, nawˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw hk'a dehꞈ shaw taˍ-oꞈ. Awˬ yanˇ awˬ lawn yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Naˍriˍ leh awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ maˇ law. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ, teˇ hkui peuˬ teˇ hkui chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ chi ve cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Shu muiˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ muiˬ caˇ law k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ law k'o awˬ hk'e shu g'a caˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a caˇ. Shu hpehꞈ sha ve hk'e ngaˬ hui maˇ hpehꞈ sha. Shu g'a caˇ ve hk'e, shu g'a chehˇ ve hk'e, shu g'a yehˇ ve hk'e, ngaˬ hui maˇ g'a caˇ, maˇ g'a chehˇ, maˇ g'a yehˇ. Awˬ ceuˬ chi hk'e ve hpehꞈ la htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ dawˇ haˍ tuˬ laiˉ ceuˬ tawˆ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ chi ve a yeˇ uiˍ jaˇ. Awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui sheˉ lai tuˬ, awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ tuˬ, awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ yehˇ leh awˬ hk'e daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo, ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ cawˬ ve, ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ chi ve awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te le. Cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ cawˬ tuˬ, naˍ manˇ hk'a dehꞈ ca vuiˬ leh keu taˍ ve yoˬ. Aˬ miˍ hk'a dehꞈ ca teh taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, laꞈ k'awꞈ toˆ paˍ chaw haˉ paˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ haˉ chi ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e chaw haˉ paˍ geh teˇ geh laꞈ k'awꞈ toˆ kuiˬ lo loꞈ-e ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve ngaˇ g'aˇ awˬ hk'e oˇ hk'e maˇ heˆ. Cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui a loˍ hk'aˇ suh lo yawˇ zuhꞈ chehˇ ve yoˬ. Chaw haˉ paˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui naˍ manˇ maˇ cawˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ geh lawˬ ve, Ngaˬ htaꞈ kaꞈ a ciˉ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ kaꞈ naˍ manˇ maˇ cawˬ ve pa taw a ciˉ keu laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, Ngaˬ hui awˬ pon ceh cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh shaiˍ maˇ hoˆ sheˍ, ca k'awꞈ nyi veuꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, yaˇ miˇ haˉ zuhꞈ chehˇ ve ngaˇ g'aˇ chi awˬ hk'e naˍ manˇ ca k'awꞈ vuiˬ k'ai ve yoˬ. Naˍ manˇ vuiˬ leh k'awꞈ la htaˇ, chaw haˉ paˍ geh teˇ geh cuˇ yiˍ cawˬ ve yaˇ miˇ haˉ ngaˇ g'aˇ chi awˬ k'ai leh, hkehˉ caˇ awˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e peuˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve hk'e, Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ hui bawehˇ ca k'awꞈ htawˇ-e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ miˉ hoˆ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ lawn chaw kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma kanˉ kaꞈ maˇ k'oˆ, cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo te cawˇ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve kaꞈ ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, yaˇ ehˉ ve awˬ yanˇ, yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui cuˇ yiˍ g'a ca ve yoˬ. Muiˬ caˇ ve awˬ yanˇ law k'o, muiˬ caˇ ve le. Mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ tcuhˉ chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui muiˬ caˇ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a muiˬ caˇ ve yoˬ. Kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ g'a te ve yoˬ. Awˬ yanˇ peuˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui te maˇ g'a-oˬ. Cuˇ yiˍ ca ve awˬ yanˇ ponˬ la htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca maˇ g'a-oˬ mehˍ. Yaˇ nehˬ hk'e le ngaˬ hui cuˇ yiˍ henˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw leh, cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ gu faˍ leh awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ maˬ ngaˬ hui nyi henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve awˬ, awˬ yanˇ k'oˆ ve chi awˬ yeˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ. Naˍ riꞈ cawˬ ve hk'e le, teˇ nyi ve 24 naˍ riꞈ le, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ chi teˇ hkui kaꞈ jiˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ha pa teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ jiˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ jiˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui le le ngaˬ hui uiˍ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui le le awˬ yanˇ jiˆ k'ai chehˇ ve pa taw leh, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi chi teˇ hkui maˇ heˆ-oˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chi aˬ meuˍ teˇ hkui maˇ heˆ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ lehˬ maˇ yeˬ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ lai cawˇ ve yoˬ tehꞈ, naˍ baꞈ teˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law yoˬ law k'o, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ ponˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ha pa liꞈ teˇ ha pa peuˬ k'o teˇ ha pa ngaˬ hui g'a hpeuꞈ ve yoˬ. Ha pa liꞈ teˇ ha pa peuˬ teˇ ha pa ponˬ k'ai leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ htawˇ kaꞈ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ k'ai chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ k'ai chehˇ ve iˉ kaˆ htawˇ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ choˬ kaˬ lo chehˇ ve maˇ heˆ. Iˉ kaˆ chi kaꞈ le, iˉ kaˆ yaꞈ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˇ suh iˉ kaˆ chi ve kaꞈ yaꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, suhˆ cehˬ hawˆ cehˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la k'o awˬ hk'e awˬ hpaꞈ piˍ a laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ yoˬ law k'o, awˬ caˍ k'awꞈ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ laˇ law k'o, awˬ hpaꞈ k'awꞈ daꞈ la ve yoˬ. Awˬ veˆ veˆ la ve yoˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ yanˇ ponˬ k'ai chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ leh, awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ nyi leh yehˇ puiˉ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ, saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ lehˬ, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ htawˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve a loˍ htaꞈ te ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ ve htaꞈ yawˇ tcuhˇ tcuhˍ maˇ ha lehˬ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve, uiˍ la mvuh la tuˬ ve kanˉ hk'a hpawˇ lo ceh g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ hk'e gaˬ leh saˍ laꞈ lonˉ chi teˇ g'aˇ chi awˬ na leh awˬ hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ leh, awˬ leh meuˇ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai leh bon ca lawˬ piˇ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, Awˬ nyi paˍ-oˬ, ngaˬ chi ve teˇ pawˆ naˬ ve na la law k'o awˬ hk'e, ha lehˬ ve bon hkawˇ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo naꞈ uˉ te laˇ ve htaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, maˇ maw maw gaˬ leh, yawˇ ve a shaꞈ htawˇ sho k'ai ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'e ponˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. Cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ te leh, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, te-a yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ pon ponˬ k'ai peuˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, saˍ laꞈ lonˉ oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ, yawˇ te gaˇ jaˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ te gaˇ jaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ-oˬ lawˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ hk'aˬ hk'e te tuˬ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e puiˉ ve le, ngaˬ hui ve taˍ laˬ taˍ a htoꞈ ma le, ngaˬ hui dawˇ nyi leh G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ yoˬ law k'o, cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te loˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te loˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a htoꞈ ma kanˉ te tuˬ ve le. Luˉkaꞈ liꞈ 16 ka naˆ ehˉ 19 te leh 31 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ piˇ a laˇ ve chi paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Sha hteˇ lonˉ leh Laˍzaˍruˆ chi ve htawˇ kaꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Laˍzaˍruˆ chi ve leh sha hteˇ lonˉ chi nyiˇ g'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ g'a suh k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui suh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve co ha chi awˬ hk'e ga kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ law. Sha hteˇ lonˉ chi ve awˬ hk'e oˇ moˍ naˆ hoꞈ hk'aw lo geh ve law. Yaꞈ hk'aˇ, Laˍzaˍruˆ chi awˬ hk'e yawˇ ve awˬ pa Aˍbraˍhanˍ ve tehˉ k'awꞈ lo zuhꞈ taˍ ve htaꞈ sha hteˇ lonˉ chi g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo sha hteˇ lonˉ chi nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ le. Awˬ pa Aˍbraˍhanˍ-oˬ, Laˍzaˍruˆ htaꞈ teꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e tcuh leh, yawˇ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ tuˬ yawˇ a hkaw-anˬ lawˬ ve yoˬ. Yawˇ nyi paˍ chi teˇ g'uiˬ chi nyi ma heh ve pa taw leh, shu maˍ hkawˇ maˇ na taˍ, chaw suh k'awꞈ teꞈ la leh yawˇ htaꞈ maˍ tcuh tuˬ a hkaw-anˬ lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ yanˇ chi ve ponˬ k'ai peuˬ. Sha hteˇ lonˉ nyi ma k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve chi ve awˬ hk'e, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ yawˇ nyi ma dawˇ hpfuhˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve nyi ma dawˇ hpfuhˆ hk'aˇ chi ve awˬ a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon maˇ g'a-oˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hk'a dehꞈ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ hk'e, cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ Jawˇmawˇ-oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e tuˬ ve maˇ heˆ. Mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ ve Awˬ pa ve a loˍ htaꞈ te ve chaw ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ 7:21 ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˆ loˬ. Cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha pon kanˉ te-a veuˬ. Cawˬ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha awˬ pon co co taiˍ taiˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le gu-a veuˬ tehꞈ, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha geh biˇ sheˍ chehˇ ve awˬ bon shinˉ co co gaˬ la piˇ-oˆ.